G, everybody. Welcome back to Funky D Show once again. This time around, this show, ladies and gentlemen, na correct show. If you know say you never begin to dey subscribe before, make you just begin to dey subscribe to Funky D, Funky D 1. You understand? And if you never dey share my videos before, make una make sure say all this comedy wey we dey do now, wey we just start, make una make sure say una help me share am, share am give everybody wey dey that country, wey dey answer Nigeria. In fact, anybody wey you know say dey home and abroad, share this video, give am. You understand? Na so the matter be o. Make we dey plenty o. We don tell una before. Una know say na when we plenty, people go dey hear our voice well. So na me and una dey do this show together. You understand? So the issue today, na the show wey I don start before. This show concern the same man wey we dey talk before, wey dem dey call Biggie, wey be say e no dey allow us come inside class, e no dey allow us to study. You understand? And everybody now don run leave the school for am. E don take over the school. In fact, na kidnap, the guy don kidnap the whole school. You know, everybody don run the school leave for am. Then the owner of the school, that is, the, you know, person, the man wey be say na him dey in charge of the school, all of them, our, wetin dem dey call these people sef, wetin dem dey call them, brother? You remember their name for me now? I don forget wetin dem dey call these people now wey dey, okay, okay, okay. You mean the lecturers? Yes. Oh, na the lecturers. The lecturers, ladies and gentlemen. All of them don run comot for the school because of Biggie. I don tell una before, anytime when lecturers wan come inside class, dem must send somebody come spy with that, this dangerous Biggie come school. If Biggie come, the, wetin you call them again? Lecturers. The lecturers. The lecturers, dem no dey, if you hear say Biggie come school, dem sef no dey come school. So the thing don tire everybody, including this man wey dem call Neko, wey be our senior here. So I don tell una say this same Biggie use spanner, be na screwdriver, take jack up this man teeth. So the man teeth now, the man no get, he don lost like about two teeth, or two or three. Neko. Na only one teeth me I lost, so I no lost two teeth. Okay, okay. Ladies and gentlemen, na only one teeth him lost. Even him mama and him papa, I tell una say last time when dem go police station, say him mama run leave her wrapper. Her wrapper loose. When the old woman, as I dey talk, dem sit down for here. Una no dey see them. So the woman run leave her wrapper for police station, including her husband wey dey here. The slippers, una know say I don tell una say na only one slippers the man get, and the slippers, all of them dey police station. Now, dem dey talk how dem wan take go carry Neko, I don't know, Neko, make you explain your own side now. After you don explain finish, me, I go come and come tell them my own side, because where I stop yesterday, because una know say the Igwe, when we come meet, when we come dey report to, e come be like say Igwe dey, because him tell us say Igwe tell us say he wan go, you know, sit down with the police people so that dem go discuss how dem go take, you know, solve the problem wey this Biggie Ezeonu, Biggie Ezeonu, onye ọbụla ama Biggie, anybody wey know this Biggie, I dey take God dey beg una, make una go tell am say make him leave us alone, so that at least, in fact, make he stop the school. Because instead of, for now, we don already make up our mind say our parents sef, na dem go go dey sit down, because dem wan dey force us say make we continue to dey go the school where the school wey I go that day, na just simple thing wey I dey ask this Biggie. Biggie go use heavy blow. I no know wetin e carry for hand, whether na Monday hammer o, na e take hammer my ribs. Na Monday hammer. No, na ordinary blow be that o. You know say that man na one bone he get o. That man na one bone he get. Na one bone. So na, okay. Okay, okay. That day, you know say, I no come dey, you know, I no come get myself that day. I no even know wetin come really happen when I think say na Monday hammer. Sorry. So the man come use blow break my ribs. In fact, I don show am yesterday. I don show you yesterday. You no see am. You no see the, see am now. Abi you wan still see am again? Na the shame to dey even dey open my cloth dey talk. So the thing swell up. So Neko, oya come now, make you tell police people, make you tell the Igwe wetin, how you and Biggie waka. 'Cause me, I no know. Na as I come school that day, because I no come on time. And na people dey tell me say you and Biggie get am hot wey make you run comot for school. 6 months now, you never still enter school. You no go school. You dey for home. Okay. No problem, Funky D. Make I explain to Igwe wetin happen. Igwe. Ah, ka ọ dịrị gị nwa m. Ka ọ dịrị gị. Ka ọ dịrị gị. Ndo. Look, wetin happen that day when you and the Biggie enter one chance? Oga, no be one chance, na two chance wey we enter. No be one chance. Huh? Igwe. Wow. Na because say I borrow Biggie. Biggie tell me say make I give am my pen, take write something. I think say Biggie na better person. Yeah. Na pen wey I give Biggie o. I give Biggie pen. I tell am say if you write finish, make you make sure say you bring my pen come back o. So, and this Biggie, he no even fit buy him own pen. Everything na borrow, borrow, borrow. He go borrow book, he go borrow textbook, he go borrow pen, he go borrow everything. Now, na school now wey he don kidnap. The man dey too greedy, and everything about the man na by force. Na by force. So okay, wetin come happen? So the pen wey I borrow this guy, okay, give me my pen now back. Na him Biggie begin, he enter me. The guy just enter me anyhow. I dey beg am, Biggie, leave me. Biggie, Ezeonu, Ezeonu, please now. Nobody dey there. The guy wan kill me. Huh? Neko, sorry o. So na this thing wey you go through. Hey, Igwe. No be only this one. This one na just the beginning. This one na just the beginning. Look at my teeth. Look at my teeth. I no even, this guy don beat me so tey. See am now. See am. No see am. You know, na express now. You see am. This guy don create express for put for my teeth. Na express be this. So I no know wetin he take. Whether na Monday hammer, abi na spanner o, abi screwdriver wey this guy take, when I don unconscious, just take am enter me. Man, in fact, according to wetin dem tell me, na people go call my mama and my papa when dem come go rush me go. Rush you go where? Hospital now. I just tire. I just tire. Na one of the hospital wey dey for Festac, na dem carry me go that day. In fact, before dem reach there, I almost give up my life. Ah, sorry, Biggie. Ah, yeah, sorry, sorry. This Biggie na no be better person. No be better person at all. Okay, now I go first report to my papa dem, and later dem come say make I first go police. I reach police station. Na baton dem take pursue me go. In fact, look at my shoulder. Plus this one, this express wey dey for my teeth, my mouth. All these things na wound, wound, just because of this thing. So I come go, police come pursue me with baton. Look everywhere. Now I come come back, come tell my mama, my papa, we come still follow, say make we go. Wait, oh, excuse me, excuse me. Look, this matter wey you dey talk, talk am quick quick o, because I no wan make Biggie come meet us for inside here. This place where we dey with Igwe. Even Igwe himself know say if Biggie enter here, na big problem for am, because he no go fit control the situation. No fit control am, so make you hurry up. Guy, take am easy now. Ah, this my teeth. You no see say I no dey fit dey use am dey pronounce well. See am now, see am. Feel am now. Ah! Yeah, yeah. I no dey fit dey use am pronounce well. So this guy, I come come back. When I reach home now, I come carry my papa, my mama. We come go meet the police again. E go no be so. I no fit explain wetin happen because people go begin laugh my family because nothing. They tell me say, man, whether na that thing wey I see, big way, the biggie matter. Make I no bring biggie matter here o. As I tell them say na biggie. Another longer bad thing. Whether that one, e be like say na iron, na iron. Na iron na, just na iron wey they take whip me and my, see, in fact, the wrapper wey mama tie go no even fit carry am come back. Everything dey for the police station. And we dey look for somebody like you now, wey be the Igwe, wey go go beg police people. You know say na only one wrapper wey this my one wrapper, eh? Na one wrapper. Na him e get. See am now. Na one wrapper. So we go come go beat the police now. So that is why we come here today, make we, and we know say Igwe don hear this thing before. Oh my God, shit. So I don tell una say before, say I go go meet the police people. The matter, like I said before, the thing dey very, very complicated for me wey be the Igwe of the land to handle this big situation because the guy don terrorize everybody wey dey this village. For Kidi. Na wow. Na im be say if the Igwe now no fit solve this problem, na im be say na wahala we dey o. Truly, that school now, na im be say bye bye for that school because I no go fit near there again. I no go fit near there again. I no fit. If I see Igwe now, in fact, me, I dey look for juju wey I go take dey disappear because this guy no be person wey be say I fit face one on one. And nobody fit face this big Ezonu. You need to see big Ezonu. You need to see am. Make you know the kind person wey we dey talk. I dey look for juju o, ladies and gentlemen, wey I wan buy, so that anytime wey I see Biggie in the street or anywhere wey I see am, I go disappear. Even for night, I go dey disappear, dey comot for night because I no go know where im hide. But if you disappear, enter maybe for like a shop now wey Biggie dey, dey buy something, how you go come do am? Na go hang o. I no go land as Funky D. I no go land for ground. I no go land. I go just hang because you know, I know say you no go dey see me. I go just dey hang on top the ceiling there, dey watch Biggie. When Biggie don do finish, then if I mistakenly jam am somewhere or maybe where I disappear, come go land for where im dey, I go still disappear again. But I no wan land at all because Biggie fit trap me down. Fit trap me down. So, okay. Now, wetin I wan tell una, una wey be the mama to the Neko wey dey use something comot wey express dey for im mouth. Okay. I go go back again to the police station because the day wey I go there, the DPO no dey, na im boys dem dey there. Na dem me and dem yarn. Yarn? Wetin be yarn? My brother, say na dem me and dem yarn. So we don yarn now. They come tell me say okay, say make I go back. Say because the DPO no dey and the matter dey very, very complicated. Wait o, Funky D. Complicated as how? Brother, I no know. Na im be say, if the matter complicate, I no know. Me, I no go come to this Funky D. I say I no dey come to this palace again. I no dey come to this palace again. Even if say army dey there, police dey there, I no wan come there again. I no wan come there again. So the thing wey dey there be say, man, na so now the king dey tell us now say he no meet up with the DPO. So we go give the king time so that he go tell us when we go come back again. So, my brother, make you wait. No vex though. No vex. Biggie no fit see us again. No fit see us again. People like Biggie no supposed to dey exist inside this small town wey we dey so. Because Biggie don dominate 100,000 people and nobody dey fit dey talk. So, boy, talk small small though, because you know these people. I don't know whether Mama Angeli don go tell Biggie o, because you know say with Biggie dem be relative. If he tell Biggie, you know say things don spoil. So make you suffer. I know now. I know. Okay. But before I hear say Biggie no dey for town now, don come back. The guy come back last night. The guy come back last night. He dey talk. Sorry. Na be say we don lose the village, we don lose the school. If the king no fit tell us anything, if he no fit solve this problem with the DPO. Oh, boy. In fact, you no know say the DPO sef, if dem see Biggie, say dem dey run. Dem dey run. So I wonder how dem wan take solve this problem wey we get for us. Na only God go intervene for this matter. So I don lose the school. I don lose my babe for inside school. Hey, my babe. Ah, I beg, quiet now. Dem dey talk, you dey talk your babe. Oh boy, my babe now. I don lost my babe. I don lost the school. I don lost everything to Biggie. Okay. Maybe I go convince my babe, make all of us, I go call am. I go call am. I go call am because herself don tire. Biggie dey intimidate am. Anytime when you see Biggie, you go dey cry, dey run, dey come meet me. I tell am say, me, I no fit, you no fit hide under my roof o, because me dey find where I wan hide. I don tell my babe now, you no fit hide for where I dey o. I no fit protect you because me sef dey find where I go fit get somebody give me something wey I go take dey disappear. Or maybe if he want, I go see order for am so that all of us, anytime we see Biggie, we go down air. That guy no be better person. That guy no be better person. For you, Nico? You dey hear wetin your friends dey complain now, say dem need something so that anytime. Whether you go fit find somebody wey go give you, or maybe your friends dem go fit still, you know, help you so that all of una go dey disappear on air. You go, wow. So what about my mama and my papa now? If me I dey disappear, wetin go happen to my mama and my papa? You no see this guy. No wonder when Biggie just use this thing take comot him teeth. You never talk yourself. You dey talk about your mama and your papa. Eh? Make you first save yourself o. Save yourself. Save yourself. Save yourself, because I don hear say the doctor wey treat you last time, he don travel go America. Huh? America. America. Where be America? America na. Huh? The man don travel. So if anything happen to anybody now, maybe mistakenly, maybe Biggie just, somebody just meet Biggie. You know say anytime when you meet Biggie, when you stand with Biggie, bros, you must to carry wound o. You must to carry wound, and na only that doctor dey for this village. Oh, but okay. Okay. Now, okay, make I talk my own now. Eh? Funky D, wait. Which day, where we go go find the person wey go give us that thing so that? So if I dey disappear, I no fit carry my mama and my pa for back. Carry them. E be like say possible. E possible. So when I just tap them, no, e get wetin dem go give us now, you know, Neko. E get wetin dem go give us so that when dem give us that thing, once you use am touch your mama, your papa, and make your mama, your papa, you go tell them say make dem stop anywhere where dem dey go. If na market your mama dey go, because now police don know your mama, your papa. Biggie know your mama, your papa. So these people, dem be our enemy o, because police now dem tell us say, man, make we no dey come dey threaten us. Say make we no dey come dey tell them about Biggie again. Anytime when we come tell them about Biggie, dem go lock us up. Eh? Na so dem talk. You no know before. Go ask Mama Biggie wetin dem tell am that day now. What do you think say na im make that woman run come use face hit coal tar three times? Yeah? He stand up three times, na im fall. If not because of ambulance wan come wey dem take carry am go rush am the same hospital again, and the man now no come dey again. And the woman, I'm not sure say e for dey alive today. Thank God. So, Funky D, abeg, abeg, I wan follow you. I wan follow you go get that thing so that all of us go dey disappear together. And if I reach, I go, okay, my mama and my pa, dem dey here now. Dem dey hear everything wey you dey talk. So anything wey dem dey do, my pa now go stop him farm. And my mama, the thing wey dey go this market, Obalende market, go dey sell, e no go dey go dey hawk the rice again. So he go just dey with me every time. So that anytime we go just mistakenly hear B, we go disappear. B, we go disappear. No be A o, B. Okay, so Igwe, na so e be. I go follow them Funky D so that we go collect the thing from, because dem say dem know when we go get something so that we go dey hang on air. Na so the matter be. So, ladies and gentlemen, the king now, the Igwe now, when we come meet, him dey here, see am. All of them dey here, dey look Funky D, dey speak. All of them just dey. Dey watch me, dey speak. So all of them sit down here. See mama, see am, see am, sit down. See the poor woman here. See him papa, mama, make, ah, this big in our make e no hear say me wey be Funky D dey call him name all the time. Before I go get my own again, because the ribs when him break, I still dey feel the pain. Ladies and gentlemen, so big, this big in our Neko, Neko mama and him papa, all of them sit down for here. So the king now don tell us say he go go meet DPO so that dem go settle the matter. Without DPO, no fit, you know, no fit do anything. But whether the man go demand money from us, we no know. We no know the way wey dem be now. Na poor people na dem always dey attack. Na dem dey attack all the time. So na so the matter be. We go go now, make we go see whether we get something wey we still dey fly. Eh? No be disappear, we go dey fly. Anytime we see big, we go fly so that him hand no go touch us again. But na wow. Biggie go still get o. Nothing say if you know, if you get now, the person sef wey, because you know say everybody know Biggie. Biggie go fit go still meet the same native doctor, go tell them say make dem still give am the same thing wey dem give am, and then all of una go dey fight on. You don't understand? Hell, na wow. Na wow. Anyway, Joe, no wahala. The Igwe don talk now, and Biggie say he go follow us. But for now, the school, we no go dey near am. Unless we don get this thing now, wey go take dey disappear. So that, in fact, if teacher dey teach now, Biggie dey inside class, he no go dey see us. He no go know say we dey present. We just dey on top, hang there, dey listen to the teacher, dey write. Na so we go do am. So make Biggie carry the school, carry everything. Na your own problem with that. When we enter, you no go know say we enter again. Okay. So make we leave Igwe house. Make we leave. But before we leave Igwe house, make we send this guy. Wetin be that boy name wey sit down for there? Andrew, oya come. Go outside the fence there. Go check whether you see one muscular man, tall, huge. Him name na Biggie. But he no write am for body, but him name na Biggie. He huge like this, muscle. Go look. Okay, sir. Come. But I don tell una now, so the matter be, una don hear everything we don talk now. Eh? Na so e be. Okay, okay. You no dey? Okay. Biggie. Sorry, Neko. Why I dey always dey call you Biggie? Na wa for you. Oya, come, make we go. Make we go. Make we go. This, you see, doctor don travel go America. But where be this America? Where this America dey? America now. Abeg, leave this, leave Neko, leave Neko alone, abeg. Funky D, make we go. Leave Neko alone. If you no know where America dey, make you go find am for map. Make you go find am for map. Okay? Okay. Okay, Neko, no worry, I go bring a map so that you go know where America dey. I go show you where we call America for inside map. Yeah. Do, this your teeth. Oh, this guy wanted to kill you. Poor boy. Abeg, leave me alone. You see, the things dey pain me o. You see, they pain me. Now you don tell me now, say doctor don travel go America. Who go dey treat this my express, this express wey dey for my mouth now? And Biggie just put for my mouth. Okay. All right, Igwe, we dey go. Thank you. Thank you. We don hear you. Next time we'll come back again. But you no give us date. Una will come back on Eke day. Eke, Eke. You know wetin be Eke day now? Na the day when people dey relax for village. Everybody no dey, people no dey go work, they no dey go farm. Na that day una go come back. Eh? That is 2 days time. Make una come back. So that I go tell una the outcome of the meeting wey I get with this man wey they call the DPO, wey dey in charge of this police station. But that thing na police station. I no know say na police station o. This say na house wey don burn before, wey smoke Smoke everywhere. I think say na, and this one, the house don fall, their building don fall finish o. Na where dem dey lock people put now? Brother, I don't know. E be like say e get another base wey dem get wey dem dey hide people. Wey dem say na im be their prison. Ah, wow. Na so this police station. Yeah. Wow. This DPO wey dey in charge here, e no dey talk. E no wan make dem review this place. My brother, you no know as Nigeria be, you dey talk. Go all the whole police station wey dey for Lagos here. Go look them now, all of them. Dem don burn. Dem just look like say dem don burn. Smoke just take everywhere, and I don't know how this place be police. Anyway, we go come back. Make the king go see the DPO next time. Yes, ladies and gentlemen. Na so the matter be, Nico. All of them, we don go. My friend, we don go. So on Eke Day, we dey come back. We come tell una wetin happen that Eke Day. You understand? Because the Igwe don tell us say make we come back. We go come back. Bye bye, everybody. Make una no forget to dey subscribe to Funky D, Funky D One of Canada. God bless you. Subscribe o, and make you share the videos. Make you share all my videos. Make you just share them, dey go. Just, you know, na so e be. Goodbye from Canada. Bye.